Batang berita malam tu. TYT enggau Premier Sarawak ngerichah program Rona Warni Aidilfitri Extravaganza. SEB dipilih nyadi patron Kaunsil Kuasa Dunia ngangkat nama Sarawak ba tikas global. Mensia mayuh patut bisi penyedar bekaul pengelikun penyadi angus enda menungkun lampu raya ngelui ari tatak ke patut. Ulu Merapuk dikemansang nyadi palan betanam betupi pemansang agro chakah dipejalaika. Sarawak ngeluarka belanja dulu nirika palan pengerai enggau sekula repuk di Sarawak. Adun Semop asa ati projek ngaga jembatan Batang Paloh laun tembu. Semelemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua, aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Tuai Megai Menua Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi bisi datai ngerichahka program Rona Warni Aidilfitri Extravaganza. Program nya mujur diatur Palan Penyulut Teknikal Sarawak, SINTEC, bepalan ba Jumani Pavilion sehari tu. Bela bisi datai ba program nya Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg enggau bini Puan Sri Dato Amar Jumani Tun Tuanku Bujang. Maya nya bala temuai dipebasa dibai ngelawa Jumani Pavilion dikena menda kediri asil produk warisan tempatan ti diasilka nembiak ari Sintek. Sida mega dibai ngagai palan endur bejait ba Jumani Pavilion menda demokrasyen beranyam kraf jari enggau perengka demokrasyen rumah ngelawa Balai Serebaguna menda demokrasyen songket enggau keringkam sereta ngelawa Green Screen Studio. Udah nya, bala temuai dipebasa dipandangka enggau pengawa fesyen raya Jumani Pavilion. Ba program ke sebaka, Tun Pehin Sri Toto Wan Junaidi enggau Datuk Patinggi Abang Zohari bisi nyuaka pemeri infak ngagai rumah nembiak mit Toh Puan Hajah Norkiah enggau Palan Nyaga Nur Murni sepenyampau 30,000 ringgit. Bela datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Profesor Doktor Sim Kui Hian, Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah, Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Sarawak Perintah Besai, Dato Sharipah Hasidah Said Aman Ghazali, Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Muhammad Razi Sitam enggau Konsil Jeneral Republik Indonesia Bapak Raden Sigit Witjaksono enggau bini Ibu Lucy Octavia. Sarawak Energy Berhad, SEB, ke dipilih nyadi patron Kaunsil Kuasa Dunia ngangkatka nama Sarawak ba tikas global. Premier Sarawak Dato Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg madah, pekara tu asil ari pemeras Sarawak ngemansangka kuasa ulih dikena baru. Dan masyarakat pengeluar tenaga di seluruh dunia termasuk di Eropah telah mengiktirafkan bahawa tenaga yang dikeluarkan oleh Sarawak adalah tenaga yang dikendaki dalam kita menghadapi perubahan iklim. Dan kita ada mix supply of energy daripada hydro kepada gas. Gas ni adalah bukan berbentuk daripada fossil fuel, bukan juga daripada coal, tetapi adalah di bawah kategori blue energy. Ia madah munyinya maya diranda pemberita sepengudah program Rona Warni Aidilfitri Extravaganza bepalan ba Juma'ani Pavilion sehari tu. Pia mega Dato Petinggi Abang Zohari bisi madah ke deka bejurai ke siti keretas kereja di Poland mayanya nengah dialog perbahasan planet bulan baru tu ila. Berebak ngonya maya ditanya bekaul ngo SEDC, ia madah ke SEDC Energy, SEB enggau Petros nang berjalai ke tanggung pengawak ti cukup berguna niti ke kuing tuju teknologi enggau ekonomi hidrogen HTER menua. Kalau Petrosnya upstream, kebanyakan upstream dan SCDC Energy downstream, termasuklah petrochemical, dan SEB pula adalah mengeluarkan tenaga macam hydro dan juga apa yang disebutkan tadi lah, yang dikendaki oleh masyarakat dunia. Dan SCDC Energy banyak downstream, methanol umpamanya, amonia. Ini dikendalikan oleh SCDC, termasuk algae SAF. Jadi dia ada function tiga-tiga agensi ini. Mensia mayuh dilalau patut nyungkak penyedar pengelikun nyadi angus, kelebih lagi maya musim pengerami. Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, kita patut nyeliah ke penyadi angus nyadi maya nukun lampu raya. Ia madah munyinya maya berjaku bak program Singgah Saho Upis Bomba engau penyah penusah Lawas berserimbai engau program ngelancar kempen pengelikuan penyadi angus musim pengerami Hari Raya Aidilfitri tahun 2024 kemarin. Berebak ngonya, Dato' Amar Awang Tengah udah ngungkup ke agih belanja sepenyampau RM50,000 dikena nambah perengka guna madam api serta RM40,000 ngagai turut penusah ngenyit. Pihak mega RM20,000 belak bisi diungkup ke ngagai gerempuang bomba Lawas engau gerempuang bomba Limbang. Sita Ulu Merapok dekat di Kemansang jadi palam bertanam bertupik di Lawas. Sapit Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah perambuk bak Sita Ulu Merapok ianya mungku pemansang palan berdaja, industri cottage, pasar tamu engau perengka guna kebukai. Tanah subur, kita tanamlah dengan buah-buah, dengan sayur-sayur, apa satu petani proses, ada kemudahan untuk cottage industry. Ada kemudahan untuk kita nak develop macam handicraft ke semua, macam-macam. Jadi petani kita ada kekurangan dari segi bahan, dari segi resources. Gunakanlah dan tingkatkan kemahiran. Ia madah munyinya maya berjaku bak program buka puasa bergulai dengan komuniti serta nyuak bantu asnaf di Kampung Ulu Merapok kemari. Datuk Amar Awang Tengah mengelala keperanan Lawas ambil keseruran berbahasa kepangan diri hendak ngira bangsa engau jalai pengarap. Bak program kesebaka, ia udah nyuak ke bantu ngagai 100 ikut rabat asnaf ari kampung-kampung Sasa, Kampung Tanah Si Bagol, engau Kampung Bukit Puan. Perintah Sarawak dengan aum engau Menteri Besar Dato' Seri Anwar Ibrahim kena hari 6 kemari udah bersetuju ngena belanja dulu dikena niri kepalan ti udah repuak ungkup sektor pengerai ngau pelajar di Sarawak. Kenu kok Sapit Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof, perintah besar dekat nampung atau kemeri belanja tambahnya ilak dikena nentu ke pengawalnya oleh dipejalai ke ngelekas. Mana yang urgent, yang memang dah tidak, orang kata kategori yang dah teruk sangatlah, tidak selamat untuk diduduki, maka yang tu akan diberi keutamaan dan kerajaan negeri boleh membina dulu dan akan dibiayai kemudiannya oleh kerajaan persekutuan. Dan begitu juga dengan dia ada dua kategori, satu yang benar-benar daif, satu lagi hampir daif. Tapi hampir daif kalau kita tak buatkan sekarang, ianya akan jatuh pada kategori daif. Jadi inilah yang akan dikenal pasti nanti dan mereka akan laksanakan. Ini salah satu perbincangan semalam. Ia madah munyinya maya diranda pemerintah sepengudah program nyuak ke duit raya ke di atau komuniti Amanah Kebajikan Muslim Kampung Jitak Matang bak Balai Serbaguna Kampung Pinang Jawa Sarito. Ia kemegah Kaban Parlimen Petra Jaya nambah Menteri Besar Datuk Seri Anwar Ibrahim belak bisi merik malin bak aumnya kemari dikena mutar ke perkara bekau klinik, hospital engau sekolah yang kaum kuarters perintah ti udah repuat. Pihak megah Dato' Seri Fadillah Madah nak ke dia tu perintah besar udah nyerah ke projek fasiliti baru 50 juta ringgit jadi tatak belanja bagi tiap bengkah projek ti diperjalankan. Saya dah, tapi dari segi dasar masa tu 50 juta ke bawah lah. Memang akan diserah pada kajian ini untuk laksanakan. Buat program kesebaka, Dato' Seri Fadillah ngau Kaban Konsil Negeri Adun Tupong Fasruddin Abdul Rahman udah nyuak ke pemerik duit raya ngagai 300 asnaf bak sita jita. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak, Pekara Korporat Pemadah enggau UKAS, Dato Abdullah Saidol, berasai asa ati ketegal projek ngaga Jematan Batang Paloh laun tembu. Nya alai, iya ngarapka raban kontraktor enggau ejensi bekaul ulih ngaga kereja enggau manah sereta lekas jemah ila. Ku iya, raban Opis Kereja Raya, JKR, madahka projek ngaga Jematan Batang Paloh disadang tembu ba pengujung taun 2025. Iya madah munyi nya maya ditemu pemberita ba program Jerayawara Bubur Lambuk diatur begulai enggau Serbekas Pampang Semop enggau PBB Pampang Semop bepalan ba Penyangkai Feri Batang Paloh kena Hari Enam kemari. Maya nya bisi 300 kambut bubur lambuk udah disuaka ngagai mensia mayuh ti betengahka penyangkai feri nya. Ku iya nambah baru, maya musim pengerami Hari Raya Aidilfitri ke deka datai, mayuh perengka pengangkut jalai nengah jalai penyangkai feri Batang Paloh enggau Muara Lassa. Nya alai raban JKR setuju deka nyediaka servis tiga bengkah feri maya siang hari lalu dua feri muak ke lemai bepanggai enggau gaya hari enggau ai sungai. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban lemai tu begulai enggau aku Debbie. Sebedau ngujung ke berita, aram kitai sama like, share enggau follow semua platform media Ukas nyengkaum portal ukas.sarawak.gov.my enggau Ukas Channel di YouTube ke penemu berita pemadu baru di Sarawak. Dikena ngujung ke Buletin Ukas, aram kitai sama meda pengerichah program Rona Warni Aidilfitri Extravaganza ti digulu Tuai Megai Menua Yang di-Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dato Wan Junaidi Tuanku Jaafar enggau bini Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi begulai enggau Premier Sarawak Dato Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato Abang Openg enggau bini Puan Sri Dato Amar Jumani Tun Tuanku Bujang ba Jumani Pavilion Kuching sehari tu tadi. Ukas #SaluranInformasiRayat.